Bueno, el DACMA avanza en este proceso de recuperación de la ciudad, sobre todo de la conservación del orden en el tema del sonido. Sí, ¿Cómo se están haciendo estos operativos? en este momento nos encontramos realizando operativos en conjunto con la Policía Nacional y la Secretaría de Seguridad y Justicia, donde le estamos diciendo a los comerciantes que deben cumplir con la normatividad ambiental vigente para poder recuperar a Cali, manejar un sonido, un volumen moderado para que su establecimiento pues funcione de acorde a la norma y evite alteraciones a la comunidad. Real, ¿cuáles son los estándares? Digamos, en decibeles, eso que implica, sobre todo que aquí, pues, digamos, el tema, cuando es cerca de sectores residenciales, eso afecta a la ciudadanía. Sí, claro, los decibeles van de acuerdo al sector donde se encuentra ubicado el establecimiento de comercio. Hay sectores residenciales y sectores mixtos. Cuando un sector residencial son 55 decibeles en el horario nocturno y 65 en el horario diurno. Cuando es un sector mixto, los decibeles son 60 en el horario nocturno y 70 en el horario diurno. El DACMA cuenta con los equipos, se hace el agrado de la medición, pero primero se hace una visita de recomendación. Sí, lo que hacemos nosotros es una visita inicial donde le damos unos requerimientos normativos al comerciante, lo citamos a una capacitación en el gobierno municipal para reforzarle toda la parte ambiental. Y adicionalmente contamos con un laboratorio acreditado ante el IDEAN con los equipos sofisticados sonómetros para realizar mediciones de presión sonora. En su experiencia y en general, ¿cómo ve el tema, cómo reaccionan los comerciantes? Sobre todo que muchas veces en estas épocas que no hay tanta feria, no hay tanta norma, pero igual de todos modos es cuando más hay que controlar. Sí, claro. Primero, la parte educativa es muy importante. La parte educativa es muy importante, la parte cultural también uno la entiende, pero pues el comerciante recibe muy bien, pues digamos, la visita inicial, que ya es como una advertencia a lo que le pueda suceder más adelante y que pueda tomar medidas para evitar superar los decibeles. Ya cuando nosotros vamos con el laboratorio, pues ya el comerciante pues ya lo toma bien porque de todas maneras en alguna u otra forma ya se le ha hecho como una advertencia anteriormente. ¿Qué pasa si vuelve el DACMA y el comerciante sigue subiendo el volumen descontroladamente? Cuando se pone una medida preventiva que verificamos que el establecimiento está superando los decibeles permitidos para el sector, se impone una medida preventiva, se inicia un proceso sancionatorio donde se impone una medida preventiva, la cual consiste en la suspensión de uso de equipos de amplificación. Si el establecimiento en el tiempo que tenga suspendido el uso incumple a esta, se inicia un proceso sancionatorio de carácter ambiental que terminará en multa y podemos decirle a la Policía Nacional que bajo Código de Policía Ley 1801 le realice un cierre temporal. La recomendación en general para los comerciantes, que aquí hay mucho bar, mucho grill, mucha discoteca, mucho estanco. Sí. La idea de los comerciantes, pues nosotros hemos venido trabajando con asobares y pues, con todos los comerciantes, donde les damos una capacitación y es decirle a ellos que entiendan que detrás de ellos también existen unas personas que quieren dormir, que quieren tener una noche tranquila y que también pues su actividad comercial uno también la entiende, pero todo bajo la normatividad ambiental vigente.